tipite pa nkhani ya Sogolo account. Achakwera Zulo alankhula akuti tikavoteraso pa 16 September pano azakhazikitsa Sogolo account la mwana aliyense obadwa m'dziko muno kuchokera ku nthawi imene wabadwa kufika zaka 18, ndipo boma lizizayika ndalama zokwana 500,000 pa chaka kwa mwana amene mpaka azafike zaka 18. Akuti akufuna generation yobadwa kuchokera ku nthawi pa 16 September kupita uko, generation yobadwa asazakhale amphawi. Akutera president yo. Ndiye tikatenga 500,000 times 18 imene kuti pasa 9 million. Meaning kuti mwana akazamabadwa azakhala kuti andi 9 million kwacha. Imene boma yapanga contribute koma kwa zaka 18. So pamene baba apa tikapasanthule kaino bwino. Mmene kwa jathu ikuyendera panopa pomafika zaka 18 9 million zakhala kanthu yoti mwana mngani mamujosa mumphawi. Komanso mfundo iyi ndiyo satheka chifukwa tingoyerekeza m'dziko muno mwina pasiku mukubadwa ana mwina okwana 10,000 ndi akane kuti siku lililonse boma lizipanga contribute 500,000 kwa mwana amene wabadwa mwina ana 10,000 amene abadwa lero mawa 10,000 aileso ma 500,000 siku na 10,000 ike ma 500,000 kuti boma lizipanga contribute ndama zingati. Pa mfundo iyi ine ndifuna ndilankhule moyika mutu panjanje kuti ili akunama uyu akunama ili ndi bosa. Lazarus Chakwera mwina clip yanga imuyona video yanga imuyona muzoti ino munama munati bwatika kale mu 2019 pano pasingati bwatikeso mfundo iyi pangani withdraw manifesto anu inu ndaboza ndipo mukunama. Mfundo yachiwiri Lazarus Chakwera alankhula zokuti akuti ati iwo akasatenga mpando kukhala president wa dziko lino akuti madepoti monse plus maskulu a primary ka secondary muzakhala ma flush toilets timati zinthu zogejimula edi zamazi zoflasha akutero Lazarus Chakwera ali mwasankhe cholinga zakukireni zimbuzi zogejimula m'maskulu plus mabasi depoti monse mkazi muzogejimula akutero Lazarus Chakwera. Fuso mkumati nziko momwe kuli kumuzi kuli even matani momwe ana akuphunzira pasi pamtengo alibe school block. Sakulankhula zoti azamanga ma school abwino ana amene azakhala mwina ma block abwino ma desk abwino akuthamangira ma flush toilets chifukwa chani kodi amalifa kutona mphawi kwambiri. Ife tinasowa zimbuzi zomwezi ya Lazarus Chakwera ndikuyankheni ife pafika ife pano pasiti kusowaso ma flush toilets. There's no way mungatilonjeze zimbuzi zogejimula pamene anatu akukhala pa mtetete mvula ikavumbira pomwepo fumbiri kwa menya pomwepo akusowa ma classroom kuti aziphunzira inu kutilonjeza ma flush toilets achani ziwezo nzaino nthandrama inuyo konko kumaphunzira nanu komweko ife kwa Malawi sitafika pene mpo chimene tikufuna ife tikufuna kuti mutimangire ma school broko zomwe zizosathekaso inonso mungamange inonso ndi abuza fundo namba iyi ndi abuza inonso ndi abuza. Mfundo yachitatu mwalankhula zoti ati akazalowa pa mpando ndalama ya Constituency Development Fund CDF aichosa pa 220 million kufika pa 500 million akutero Lazarus Chakwera kandi zotheka kandi zosatheka koma ziwani zoti CDF amene akupindula ndi aphungu akunyumba mama si kutumikira Malawi kumusiku ayi asakunamizeni CDF amene akupindula ndi aphungu ochepa ine amene mwina akumagwisa chomweni koma ambiri zikumathira m'matumba mwawo ndipake nkhani ya CDF olipire ku parliament amaombera m'manja kwambiri. So CDF ndiyo pindula inuyo komako plus aphungu anzana amene ndi system ya ndale zonyasa za dziko munomu singatipindula mphawi ndipo kwa ife imene singachitukuko cha ife kuti mundipatse mwanimvesese ife chimene tikufuna dziko lino likandiolera munatinamiza inuyo munanama Lazarus Chakwera kuti dziko la mali zajesa Africa lero kuli njala kunja kuno munanama inuyo za ntchito 1 million ntchito 1 million lero mukunama lero kuti ayi boma la ntchito zokwana 2.2 million ndazichiro ni ntchito zake ndizili 2.2 million izo mwina anthu azione pakhale maumboni. Lero mukubweranso mukunama sofunena namba 4 kuti muzakazisa ntchito 3 million muzitenga kuti ngati munapita ntchito 1 million. Ndiye kukuza Lazarus Chakwera kuti manifesto ainuyo ndabuza ndio nama mukunama
mukupitirizabe kunamiza Malawi ndipo ine sindikuopa ndikulankhula mwa Malawi ena amene akuvutika kumva kwa waziko munomo ino ndaboza ndipo fulo mwanama ndipo ndinu munthu waboza onama ndipo musapitisebe kunamiza ife ya Malawi. Amalawi tikakhala anzeru uyu ndo nama president uyu ndo nama tika anzeru pa 16 September uyu tisakampase so vote uyuyu ationonga chifukwa izi zinzaboza osakalosera kumvotera uyu amene ndi nama kwambiri. Muone cost of living, muone mena tikuvutika ziko munomo. Muone kuti ntchito 1 million, muone mene anthu zatsira ntchito munthawi amene iyi. Mene makampani asekera nthawi amene iyi. Ma investor mene athawira munthawi amene iyi. Akwana masolo akwanisa ntchito 2.2 million. Ntchito zake zili kuti muzishule mutambasule ntchito yake ndi imodzi. Lero mkulonjeza so kuti imodzi za ntchito za 3 million. Musitenga kuti munthu waboza kwambiri president. So Amalawi tendisekuke mmaso andala samangochoka uko komati peperesa kwa dinamiza uyo sizakuvoteraso ndi munthu waboza. Manifesto yake wose magona boza la kunguliza boza lopana nalo manyazi ndipo ni munthu oti zota nali mbusa zokaitsaso ndi munthu waboza kwambiri onama. Tisamugonjere ndipo tisamumvere amene ido waboza kwambiri osakamuvotera pa 16 September. Okawa amene amali ozikonda ozimva ajera osafunira ziko sogola bwino ndo okawa amene akamusankha munthu oyipa ngati amene iyi uyisoyena kumuvotera munthu onama. Amatenga limina Malawi ndathoda kozo mwangu wapeperesa nthawi zonse uyu asatipeperese munthu onama kwambiri ziko kwambiri Malawi.